Ég er hérna bara til að lýsa fullum stuðningi við þetta frábæra málefni sem kemur okkur öllu við. Við erum hjá Skáksambandinu bara stolt af því að hafa nálgast okkur og rætt þetta verkefni af því að það er ákveðin tvíræðni fólkin í því að skák er náttúrulega stríð, upphaflega, því miður. En hérna í þessari einna bók, Skák og mát eftir Anatoli Karpov, þar sem má nálgast allan sannleikann um mannlegt líf, þar stendur einfaldlega: tilgangur skákar var að þjálfa menn í hernaðarlist og kænsku án blóðsúthellinga. Og það er mikilvæga punktur. Af því að skák þjálfar upp virkilega eftirsóknarverða hæfileika að mörgu leyti. Það er alveg mín trú og án blóðsúthellinga er algjör lykilpunktur í þessu máli. En það sem við ætlum að gera til að styðja við málefni er það að í næstu viku hefst alþjóðleg skákhátíð í Reykjavík og við verðum með svokallað friðarskák að því tilefni í hádeginu laugardaginn 28. mars þar sem vanleikunni gestir munu heimsækja okkur. En auk þess sem við munum að sjálfsögðu efla til skákfagnaðar á meðan göngunni stendur. En allra síst og þá var það líka svo að íslenski skákmenn hafa komið sér upp eina leiðilegum ávana. Það er það að þegar maður fellur á skákborðinu þá tölum við alltaf um að drepa manninn, við drepum hlutan. Og þetta er ávani sem er eingöngu íslensku og tengdur íslenskri tungu. Á ensku þá er talað um you capture a knight, á daninni talað um ég sló springarinn. Þannig að þetta er eitthvað sem ég er alveg búinn að reyna að breyta og vekja þannig til vitundar eftir málefnið og ég er bara að auglýsa eftir tillögum um betra orð. Svæfa riddarann. Svæfa riddarann. Ég veit það ekki. Þannig að það er eitthvað sem við vinnum í fram að göngunni, ekki spurning. Breyta orðafróða íslenska skákmanna. En að því sögðu það bara þakka þér kærlega fyrir og takk fyrir að vilja fá okkur í þetta verkefni. Takk að þér þetta Björn, kærlega. Þetta er líka til að mikil. Stefán Bjarkarsson. Komið sæl á, ég heiti Stefán Bjarkarsson, það er framkvæmdastjóri í Reykjanesbæ.